No i tu nie ma co się, prawda, rozgadywać. Część druga, start. Tak to się robi. A ciekawe, czy ustawienia ksenomorfów dotyczą też ustawienia inteligencji ludzi. W sensie moich nie, bo do Marines była osobna opcja, ale... No Ida już! Kurwa, boli! Coś się stanie. Nie bardzo jeszcze wiadomo co. Apteka. Ała, szczypi. Ja pierdaczę, ile ich jest. Za dużo. Granat. No jak? Jak? Jakim kurw... sposobem. Get your asses in here so we can evac. Negative, actual. We can't remote open the cargo doors. I think the ship is buckling on top of them. The doors have an override. Winter, you will need to arm the emergency releases on the cargo bay door. Dobra, na szybkości. What? Ej, czat działa? Czyli no... Czyli działa, ale nie gadacie nic, bo... Ja się zawsze zastanawiam, czy mi się coś... A, działa, dobra. Spoko, spoko. Ja wtedy myślę, że mnie nie słychać czy coś.
O panie. There's no route to the other charge! Get on the crane and make one, Winter! Jakiego dźwigu? O. Patrz jak się męczę, a tam męczę. Zara męczę. Wszystko ja. I've armed all the No. releases! Roger that, Winter. Strap in and we are out of here. No jeszcze alieny przyszli. What? I po co było je robić mądrzejszymi? Nie, kurwa! Jaki tu jest save? Nie mogę. Czekajcie, kurde. Get your asses in here so we No, can evac. na pasztowanie, no. Negative, actual. We can't remote open the cargo doors. I think the ship is buckling on top of them. The doors have an override. Winter, you will need to arm the emergency releases on the cargo bay Łegu door. łaunę. Winter, move! Tybydybydy. Dobra, pomału, bez pośpiechu. Pośpiech to zły doradca, jak wiadomo.
teraz ja wiem, co tam się stanie, ale i tak muszę tam podejść, żeby się dowiedzieć, że nie mogę tego zrobić, bo to się zniszczy. Dobra. There's no route to the other charge! Get on the crane and make one, winner! To się nazywa wyprzedzenie faktów. Przepraszam ogółem. Gdzie to się... Rób. O! Serio. Szybciej. I've armed all the releases! Dobra, niech się dzieje co Roger chce. that, Winter. Strap in and we are out of here. To tak trochę do obcych, trochę do ludzi poszczela. Idę! Lecę! Oj. Follow the target! Engines are hot. We're in the pipe. 5 by... Fuck! Jesus Christ! Get us out of here! Will everyone shut the hell up? Emotion. This is Raider 6-5. Lost engine 2 and I'm in a wash. Sounding a mayday. Raider 6-5 going down. Repeat. Raider 6-5 going down. No i tak jakby, no faktycznie spadł. Czym się Maciek? Ale nie idźcie spać jeszcze jest... Z tą poprawką do AI, tak. Nie wiem, czy myśmy się nie rozbili na tej planecie właśnie, co oni ją wysadzili. Na LV-426? Yo, why you looking at me like that? Tell her. Tell me what? What the hell is going on? When you woke with the xenomorph on your I face, told you, it was dead. There's nothing wrong with me. did its exterior resemble bones, white in color, almost like a spider with a tail? Yeah, my throat hurt a little, but I'm fine. Bella, you're gonna die. How do we know that? Jest blisko. It happened to Keys. How long? Hours, maybe a day. I'm gonna throw up. Let's move. There's a colony called Hadley's Hope, not too far. Ja, Hadley's Hope. What's left of it. To jest ta kolonia z tego. But we need to find a Z way to dwójki. regroup anyone that made it off the Sulaco. What happened to it, sir? Best we can tell, the atmospheric processor blew like a 40 megaton bomb.
That doesn't sound too hopeful. Tak, ta ma All we obcego. got, kid. Keep moving. Sir, are you planning on talking about what just happened? Ta ma obcego. I think it's safe to say that the United States Colonial Marines are at war with Weyland-Yutani. Ja bym ją odpalił. Na zaś. Czekajcie, ulepszenia broni. Tłumik. Tłumik na Pulse Rifle? Serio? Jezus Pawlos. Uspokój się, bo więzienie. Faktycznie to jest ten generator cały atmosferyczny z obcego dwójki, który się rozwydupczył na koniec. Co sami go rozdupczyli. Znaczy no, różnie można na to patrzeć w sumie. To przecież na tej planecie już nic nie powinno absolutnie być. Jak ten wybuch miał siłę tam iluś 10 megaton, to tu nie powinny mrówki przeżyć. Znaczy mrówki, no tam chyba nie ma mrówek, bo to w kosmosie, ale... You know what I mean. Siema kokainowy, mocna planeta. Ej, teraz się zastanawiam, czy to nie jest ten pojazd, co ta rodzina jechała na początku dwójki, co ten pierwszy zarażony był. Może to nawet jest Change ten. of subject. Sir, what do you know about the Marines that were sent here 17 weeks ago? Same as you. 2 full squads O, dispatched with a Weyland to Yutani gadają o escort nich and a właśnie. civvy. The civvy, a warrant officer named Ripley, a shraphead named Hicks, and a small girl were all that survived and made it off planet into Sulaco. They were in cryo through landing on Ferry 161. Are we to believe Weyland boarded the ship and brought it back here? Why would they do that? That doesn't make any sense. No, it most certainly doesn't. Eyes up, Reed. Tam państwo zgwałcona w twarz. What? O! A to jest auto, którym wydupiali. Które Ripley wzięła i tam wydupiali na stówę. Co się dzieje z zarażonym poza śmiercią? Nie no, ale to zarażony to nie jest dobrze powiedziane. On ma po prostu złożone jajo od tego pająka takiego twarzołapa i mu się wykluwa obcy w klatce piersiowej. No i potem wyłazi, no. A jak wyłazi, no to, prawda, tak jakby... No się umiera, no bo łamie mostek, żebra, wszystko i wychodzi. No i jest Hadley's Hope. You guys heard that, right? Nie, I want to stick around and find out what it was. ja na przykład nic nie słyszałem. She might not
look like much, but Hadley's hope might be the only thing that can Keep us alive. We have an operation. Ej, ja to widziałem na filmie, ja bym tam nie właził. Serio, nie? Nie ma sensu. To nie jest najlepszy pomysł. All right, let's get to operations and secure. We got over 100 shrap heads to round up. Ha, to jest ten... Kurde, ale te miejscówki są zajebiście odtworzone. To jest ten korytarz, co oni na początku szli i tam potem tą newt znaleźli. Ciekawe, czy będzie te pomieszczenie, gdzie były te takie słoje z tymi twarzołapami pozamykane. Co ty tak stoisz? Murzino. Murzinen. Picking something up on my tracker. Yo, you picked up somebody's lost blanket on your track. Jesus. Sort out your false positives. Damn. Aha. Czy szukam węgla? Czemu miałbym szukać węgla? Winter, get a welder through that damn door. Dobrze. We need to get this up and running. Bishop, see what you can do. Of course, sir. Put the smart gun case on the table over there. Winter, see if you can cycle the terminal to power the table on. A to jest chyba te pomieszczenie, co była taka ta dupna scena walki, co one tu z tego sufitu spadały. No i potem oni przecież te drzwi nawet wcześniej zaspawali. Looks like somebody went through the floor. Or something. To tu Hudson zginął. Tu są te komputerki od tych wieżyczek automatycznych. Ale jaja. O, ta mapa jest nawet. All right, get your asses back over here. Bishop and myself will shore up here and start diagnostics on any system that'll boot up. Bella and Reed will head out to the comm relay tower and secure an uplink to all our boys out there. Call them up. Get them back. Sir, I'd like to go with them if possible. I can protect them. Curb it, Nugget. You and Winter are gonna sweep the perimeter of the Tissue compound bubble. and plant motion sensors that we can monitor from here. Understood. We're on it, sir. Ale dupsko. Did Captain just call me Nugget back there? Affirmative, Nugget. Look,
Let's get these sensors up ASAP. I want to get back. I know you. Ej, to jest nawet ta This ten... protects us all, not just Bella. To jest ta wentylacja, do której oni wleźli, żeby uciekać, co się potem ta moda tam spadła. Ha! Ale beka. Jak to się ogra na świeżo po oglądaniu filmu, to tu serio jest dużo takich tych nawiązań. Bishop, this is Winter. The first motion sensor is in place, over. Roger that, Winter. You got 4 more to go. O! Ale beka. Is this one of those things that was on Bella? Winter, what is going on in here? Nie będę próbował tłuc. O której części mówię? No o drugiej. All right, just got the second sensor up and running. Affirmative, Winter. All clear to continue. Let's all sleep in my creepy science experiment lab. I'll bring s'mores. Frickin' creepy. No, bo to tak, to się Looks like somebody takie put up a hell of a last ciężko stand. spamiętać. Ale ja oglądałem przedwczoraj. Every bullet. To mam na świeżo. Bishop, you should have a clear link to sensor 3, over. Clear copy, Winter. Sensor 3 has solid link. Okay, Bishop. Looks like sensor 4 is operating at nominal. Affirmative, Winter. 1 more to go. Siema bąkłe. Actual, come in. We got sensor 5 operational. You should be getting a perimeter. Report if nominal, over. Roger, Winter. The perimeter looks good from here. Bishop, what the hell is going on? Power surge. Winter and O'Neill. The sensor in the morgue just went offline. Figure out what happened to it and get back to operations. Actual out. Jasne. Czekajcie, jak tam pójść. A to tu. Winter, O'Neill, your location has been compromised. Get your asses back to operations ASAP. Ty pierwszy. Tak, daje mu się wykazać. A on jakiś taki, nie wiem. Jakby nie chciał. Czy coś?
A! Trevor Wierzbowski. Ha! Łyśpaski. Dzięki Zion za follow. Slippery little bastards, aren't they? Winter, I saw an old sentry turret on your helmet there. You remember where it was? I do, sir. We'll run and grab it. Roger that. I think I remember seeing one in the main hallway. Biszkop. Ja skądś znam dźwięk tej strzelby, ale co, że z jakiejś innej gry? Mach 7 z CS-a. Tak, zmieniłem AI obcych. Tędy. Slippery little bastards, aren't they? Winter, I saw an old sentry turret on your helmet cam. You remember where it was? I do, sir. We'll run and grab it. Roger that. I think I remember seeing one in the main hallway. Follow me back. Got you covered. Rozumiem, są głupsze czy mądrzejsze? Nie no, mądrzejsze. A gdzie ja to mam, ale... Winter, get that turret next to the ammo stash. A, dobra. No i co, Biszkopcik? Ej, nawet naboje ma. Fajnie. Biszkop, co robić dalej? Gather up. We overloaded the generator when we cycled the power to the mess hall. Reed and Bella have gone dark. It's imperative we get the relay tower back up now to contact our Marines. We won't last long if it's just us in here. There is an access tunnel that should Biszkop take nie you umie w straight komputer, kurde jak... O'Neill, Winter, take the smart gun with you. Get our Biszkop girls nie umie back. to... Head through the sewer line. That should get you to the relay tower. Copacetic? To kto ma umieć? Copacetic, sir. Winter, let's roll. Ja? Ja tu jestem od strzelania. Do robactwa kosmicznego.
A ciekawe jak się gra w koopie, to kim jest druga postać? O'Neillem? My tracker is getting lit up here. You gotta get ready for this shit! Ale dźwięki broni są piękne. Kurwa mać! A on ci powie oszczędzaj amunicję. No może być ciężkawo. No zachowują się, nie wiem jak się zachowywały wcześniej, no po trailerach widziałem, po gameplayach z tej wersji normalnej, nieomodowanej, że były strasznie takie omulne. A te się zachowują tak jak w starym Alien vs Predator 2. Znaczy tak dziko. Dziko skaczą, biegają. Siema dziko. Oj, to mu się animacja zgonu zepsuła. Shit. No dobrze, że do tego Smart Guna dali tak mało, bo on by był za silny. Jest zbyt mordercza broń. Whoa! What? What the hell did we just walk into? Something really bad lives in here. Weapons hot, but don't fire if you don't have to. Coś złego się tu czai. Pierdolisz. Pierdolisz. Ej, a to co? A, to jest inny rodzaj obcego. To jest taki jak był w pierwszej części, ten co ma gładki łeb. W filmach obcy byli silniejsi. W drugiej części to ich tam kurde jak robale mordowali setkami. To w jedynce on był taki wypasiony.
O kurwa, o kurwa. No! Cleared the room! Winter, O'Neill, do you read? Bishop boosted the shortwave signal. Do you copy? Affirmative. We hear you, Actual. Signal is still weak. It's good to hear you, sir. A, w Alien Understood, vs 2-1. Predator to już w We're ogóle. tracking your movements, and you're about 30 meters from the elevator. Obcego taką zrobili piczkę dokumentną. Znaczy, mi się paradoksalnie ten film Obcy kontra Predator nawet podobał. Ale nie żeby go wliczać do kanonu Obcego jakoś tak, to nie. Something's not right. Follow me. Coś tu nie gra. Jaki w ogóle jest sens mówić w takim miejscu coś tu nie gra? A co tu gra? A co tutaj może grać? Gra. No gra to gra, albo ja. No ja też gram. No, ewentualnie. O, pistolet Gormana. A, ale jaja. No jak wiemy, Gorman się nie do końca obronił tym pistoletem, ale walczył dzielnie. Fajne takie ciekawostki. Gorman. Ti ti di di ti ti di di. Jakiś pistolet maszynowy, takiego we filmie nie było. I'll get it open. Czy podmieniłem dźwięki? Ale nie wiem, ja gram na tym modzie dużym bardzo. Overhaul, 5. wersja, najnowsza. Czemu nie mogę oświecić? Się zepsuło z latarką, a może musi naładować? Aha! Co to w ogóle było? Where? O kurwa. A to jakiś... To taki obcy, jakiś inny w ogóle. Takiego nie było we filmach nigdy. Ej, a bo ja się tak podniecam tymi dźwiękami. A te dźwięki to pewnie są takie z tego moda. A oryginalnie takie nie były. A ja mówię, o, bo te dźwięki są takie jak we filmie. No bo one są z filmu pewnie. So what do we do, man? I dropped my tracking beacon at the elevator. Use it to meet me there. Come on, keep moving. Gotta find a way up, man. A ja mówię, niemożliwe, takie podobne. Dobra, to już sobie w sumie odpowiedziałem, o co chodzi. Dobra, kurwa.
Czyli trzeba było pójść prosto do włazu. Does anyone read? This is Winter. I'm in trouble and I don't know where I am. Come on, you stupid radio. Winter? Holy shit, man. I thought you were dead. How are you alive? Ewidentnie. The last of my ammo just now and a couple of bugs. I came down into the tunnels looking for you. So what do we do, man? I dropped my tracking beacon at the elevator. Use it to meet me there. Come on, get moving. Gotta find a way out, man. No. Teraz to ta. Musiałem upuścić karabin. Osrobym gacie. To nie jest takie straszne jak na przykład Isolation. Chociaż momentami bywa. Ale to jest jumpscare, nie? A w Isolation to cały czas jest ten klimat taki męczydupski. Ty Reznow, ale nie podpowiadaj alienowi. Nie zmieści się. Widzicie? Jest zaruby. Nie takie straszne. Właśnie było. That's a Marine. Must have been from the Sulaco. Nie wiem, czy to nie jest Hudson. Łóżeczko. Na Patty to nieźle. A ja tu łażę w kolonii bez broni. Obcy goni w kolonii. A ja bez broni. Kto mi kazał? Korpus. Marine Corps. O'Neill, there's all these husks in the sewer. What kind of bugs are these? Damn it. You ran into those? There are some still alive down there, so move slowly, Winter. Near as I can tell, they're attracted to sound. But if one gets close, stand perfectly still until it goes away. What? Ej, ale to akurat zajebiście wygląda. Z tym oświetleniem.
Jak one śmiesznie łażą. Jest, kurwa, nie wiadomo. No gierka spoko, tak. Ten alien... Chyba... Ja nie mogę z tego, jak on łazi. Bo to jest jakiś pewnie powstały po tym wybuchu. Nie, jakiś, no widać, że ma jakieś kurde te narośla. No elo. Zgrzybiały. Z Czarnobyla. Albo z Bytomki wylazł. Siema kebab. To przykład AI bez moda. Znaczy, no one po prostu na słuch i jak się nie łazi, no to nie wiedzą. I trzeba, no... One na słuch. Tak. No gadał przecież. A, to tyś może nie widziała. To to są taki rodzaj, co... Znaczy, tego nie było w filmie oczywiście. To są takie na potrzeby gry stworzone. Że one na słuch i one... Jak się przestajesz ruszać, no to one cię nie zaatakują. Tak, Marcelomar. To jest właśnie ta. Znaczy... AI poprawia się zmianą jednej literki w kodzie gry. Przez edytowanie notatnikiem. A tu mam też zainstalowany ten największy mod Overhaul, który zmienia dźwięki, grafikę, wszystko prawie na dużo lepsze. A dźwięki są żywcem wyjęte z filmu. Znaczy dosłownie, po prostu dźwięki z filmu nagrane i wrzucone do broni. Co jest jak najbardziej dobrym pomysłem. Damn, man! You didn't tell me those guys exploded. They exploded? Yeah, it's not good. They were like, oh, what's that noise? And then they fucking exploded. Coming to you. Proponuję krzyczeć jeszcze głośniej. A w ogóle było coś takiego w czwartym filmie Obcy, ale on jest taki dość niekanoniczny, nie? Że one pluły kwasem. A tego nigdy wcześniej nie było w żadnym Obcym. Że miały zamiast krwi, ale nie pluły nigdy kwasem. Kurwa. No tak, Pawlos, miały normalnie kwas zamiast krwi. A to jest ta głowa od lalki, od tej od Newt.
I dostałem osiągnięcie na Steamie, one głównie przychodzą w nocy, nie? Ale jaja, panie Fertku. Ja właśnie tak chciałem gadać, że to są chyba te kanały, co on ją tam porwał wtedy. No ona się Newt nazywała. Ta mała. A lalka? A lalka się nazywała... Kurde. Nie pamiętam, jak się lalka nazywała. Czy kolejne miejsce stały się kanoniczną częścią serii? Znaczy, trzymie się bardzo dokładnie tego. On się dzieje po drugiej części i wszystkie fakty się zgadzają, tak jakby z tym, co się działo w filmach. Także według mnie jak najbardziej. O, idzie. Ha! Paralityk. Jak to jest ciul. Ja się teraz będę zastanawiał, jak się ta lalka nazywała. Jak tu ptaje baniutki. Bardziej śmieszne. No te są śmieszne, bo te tak śmiesznie łażą. Kurwa, a te imię tej lalki pada... O, Casey, właśnie, tak. To była lalka Casey. O, dzięki McGregor, MC Gregor, McGregor. Bo bym teraz nie przespał nocy. I się boroczki zdetonowali. Ała, a mi szczeliło w szczenie. Obudził jeszcze kumpla. One chrapią. Czemu one ślepe? No bo to jest taki rodzaj. Jakby tu był ino jeden rodzaj ksenomorfów w tej grze, to by było nudne, a to porobili kilka takich o różnych jakby cechach, umiejętnościach. W sumie to jest ciekawa koncepcja, że wybuchają kwasem. I to ma taki dość daleki zasięg rażenia. Spoko to wykombinowali.
Hey, yourself. Siemano. Good talk. Likewise. I'm closing in on the signal. Let's keep moving. We're almost out of here, bro. Ej, a... Gdzie my idziemy? Bo ja już nie pamiętam. Aha, wydostanę się z kanałów. No to ma sens, muszę powiedzieć. Przekonał mnie. Chcę tę figurę obcego skina. No to musimy wynieść. O, w Opolu w kinie stoi taka ciulna królowa obcych. Taka chyba bez mała prawdziwych wymiarów. No ma tak z, nie wiem... No może nieprawdziwych, ale ma z 2,5 metra wysokości. Zrobiona z takich jakby różnych tych fragmentów, tam śrub i tak dalej, takie. Siema Daria. Daria, pa, tu są obce, co reagują na dźwięk i wybuchają kwasem. Jaja jak berety. Ja teraz muszę obok nich przejść. I to też są jaja. A może nie? Winter, it's back! Oh, it's right on me! That huge bug is... No to Onil, Shekil, Onil, elo. Dozo. Hey, I made it to the elevator. A nie, I don't know where it went. a nie, żyje. It's close. Jednak żyje. To jednak nie szkoda. Ale co ja tam mam iść? Co ja mam mu pomóc, jak on nie ma, jak ja broni nie mam? Co ja tam nakrzyczeć na niego? It's on me! It's on me! Seal the door behind you! Seal every door! Kurwa, kurwa, kurwa. Ja teraz będę rozcinał i spawał. Zajebista fucha. Oż. Oż. Spawacz, marin, akrobata. I'm in the elevator room. Kurde, men. Siema, men. Grab your gear. Uo. Dawaj, kurde. Dawaj karabina od Ripley. Na poboczną shotguna. I jadymy z tematem.
Patrz Daria, widziałaś? Jest nawet karabin Ripley, co se skleiła miotacz ognia z tym, z pulse riflem. I z tego moda, co zainstalowałem, to są oryginalne dźwięki broni z filmu wyjęte. Bo te oryginalne to były lipne jak skurwol. Także powiem wam, mnie się to podoba generalnie. Black Angelo donate 10 zł. Dziękuję. No, chodźcie chłopcy. Nie, to ma za duży odrzut. To na tę chwilę to... O kurwa. No idź! Nie! Ta kamera pośmiertna jest debilna, tego nie powinno być. Dzięki za dyszkę, Black Angel. Rozwalmy tę budę. A kolega się przygląda. Cool guy. Shaquille O'Neal. Dzięki za follow, uśmiechnięty gej. One less hostile! A, pancerz. Palce, panca? Sulaco actual, come in! Come in, goddammit! Bella? A Bella się zamkła w kontejnerze. It's okay, Bella. Let's regroup and go out. Czekajcie, bo tu można sobie nawet bronię ulepszać. To jest kurde taka super gra, widzicie? I można sobie zamontować pociski zapalające, rozumiesz mnie, proszę ja ciebie. Mogę sobie ulepszyć zwykły pistolet i dać mu tłumik. Nie wiem na jaki ciul mi tłumik, gdzie ja do obcych strzelam. Tego karabina to ja w ogóle prawie nie używam, ale jak dają możliwość, to sobie ulepszę. Don't leave anyone behind. We got split up. She was by the fuel cells when I ran into the shed. On me. They'll try to cocoon her first. We got time. How do you know that? Keys. Marcelomar, dzięki za followka. No hostiles in sight! Nie ma odpierdalania. Jocha. Thanks. The hell? We got company, guys! What? Enemy down! Thanks. I don't know what. Dobra, weź ruba dupo. No Marine gets left behind. Rubo You know żyć. that. Let's get to the comm tower. I was almost done.
I almost died. Nie umiem... Nie! Tylko nie osłanianie, to jest najgorsze zawsze. I need time to run a bypass with the secondary systems cable bundle. No one needs a mess all over us, right? Contact! Contact! Weapons hot! Cover Reed! Smart Tu control było burst! trzeba te wieżyczki wziąć. Took another one down! O ty kurwa. Splitting the secondary systems bundle! Damn, there are a lot of wires in here. Robisz to? Alright, I might find what I need. Just give me a mic. Minutę. Nie mamy minuty. Ja. Black Angelo następne 10 zł. Dziękuję za następną dyszkię. There we go! We're back up on direct line. Pack it up and we're off your mic. Pani mnie się kończą naboje. Took another one down! Got one! Dźwięk miotacza jest podebrany z tej sceny, co Ripley te jaja paliła w gnieździe. Co jest kurwa? O kurwa. Focus fire on the big guy! What the hell are you doing? Back to operation! Go, Bella! Move your ass! Bella, run! Get moving, O'Neill! We'll head it off at ops! Boss, big boss. Winter, I swear to God, I will leave your ass! Right behind you! Keep going! Jak w tym ciepie. Another down! Dobra, żadnych spoilerów. Bo śmierć. Faktycznie jak koty robią. No bo broń ma taki odrzut, bo jej nie idzie dobrze trzymać, bo to jest miotacz ognia sklejony taśmą z karabinem pulsacyjnym. Tak sobie Ripley zrobiła w drugiej części Obcego, jak szła do gniazda, żeby mogła napierdalać elegancko. Bore. Czekaj no. Wiedziałem, że tu coś będzie wartego uwagi. Z tego by sobie trzeba poszczelać w końcu trochę. Still no sign of Bella or Reed. Let's keep moving, Nugget. Don't
Don't call me that. Nugget. Ehe. Duże otwarte pomieszczenie. Jasne. Jasne. Czemu nie? Who's a badass? I ran an illegal comm tower bypass with my bare hands. You okay? Yeah. If that happens again, put a bullet in my skull. That's an order. I expect the same from you. Time comes, shoot me. No one is shooting anyone else. Bella, there's a ton of Wayland's medical shit down here. There's gotta be a way to cut that thing out of you. I can feel it moving. Wzruszające. Jak dzidzia. Stay alert. Check the trackers. Marker nearby! Dobra, jak to działa? Kurwa, nie tak... To nie jest broń do strzelania na bliski dystans, to już wiadomo. Działa skutecznie. Jak najbardziej. Zabiło mnie. Dobra, ja... O kurwa! Hear that, O'Neill? Sounds like those lurking bastards that hunt us in the sewers. Czym to strzela? Wybuchającymi pomarańczami. No jak? Sit rep! Everyone okay? Roger that. All clear. Affirmative. I'm here. Wait, where's O'Neill? What the hell happened to O'Neill? To się nie nadaje. Oh god, this tracker's moving with that thing. Are we all good on ammo? We're going after. Wait. Belay that. If we go No i after porwał O'Neill, O'Neilla, Shaquilla O'Neilla. You can't be serious. Think about what you're saying, Belle. It's too risky. As the ranking officer, I have to make the call. Zostałem się z dwoma babami. He's the one that made us go Dramat. after you. Reed, you come with or not, but we are going after. Dramatic. No Marine left behind. Court-martial us if you have to. Let's move, guys. If we die, it's on you. Then we go. We'll run Dramatic. Let's move. Totali. Nie pada, ja nie idę. Ready up! Weapons hot! Przepraszam. Bitch. Mi się czkło. We should have stayed in the hangar. No one's stopping you from going back. Eyes
Heads up, people. Watch your rounds, no friendly fire. Focus, let's keep moving! W tej grze nie ma friendly fire, nie ma się co martwić. Holy shit! Roger that, everyone out of the chute! Ta broń tragicznie brzmi. Co ty pierdolisz? Tragicznie? Ona brzmi idealnie. Tak jak ma brzmieć. Ale żeś mnie zesłabił. Seriously? We don't even know if he's alive. Listen, you follow my lead. Got it? Here it comes, people, move it! Bullets only piss this thing off! Run! Ale co, gdzie, jak? Nie podoba. No ale ona brzmi tak jak ma brzmieć. To mów, że ci się nie podoba, a nie, że chujowo brzmi. I się jeszcze oburzasz. Tak, Black Canary, zrobione. Właśnie, nie bluźnij. Siema, Krzysztof. Chujowo to ona brzmiała w oryginalnej wersji, a w tym modzie to jest dźwięk prosto z filmu wyciągnięty. Gierary. O! Bullets don't seem to make a difference. Dobra. Jadymy. Plaskacze mu. Plaskacze na ryj. Jaki on mocny. Good to see you all in one piece, O'Neill. Good to see you. You wanted to leave him out here to die. Belle, what are you talking about? We disagreed. She tried to pull rank and leave you for dead. Look, everyone calm down. I was scared.
I'm just a pilot, but as lieutenant, I have to make a call. We don't leave Marines behind. That supersedes rank. Hey! Can we not do this out here? Bella, we cannot risk the lives of multiple Marines to save one. We understand what you're going through, but it's hard to trust someone who won't be alive in a few hours. Fuck did you just say to me? You know, I was gonna save this last bullet for myself. Whoa! It's fine, we're fine! Just put it down, Bella! Bella, put it down. You just pointed a gun at a superior officer. Last I checked, your orders were to put one in your skull should the time. Stop it! Just, let's get back to operations, all right? God damn it, you two! Sulaco Actual, this is Winter. We've recovered a few Marines after getting the comm tower up. On our way back to you, over. We're falling apart. Dymy, afera. I understand that our circumstances are exceptional. I lost 300 of my people in the last days, so take me at my word when I tell you I'm feeling this too. Reed, Bella, bury this shit and move on. Permission to... Shut up. You made the right call and you know it. And we're done talking about it. You two, front and center. So these two lunkheads come to me to authorize what amounts to a suicide mission into the heart of the Wayu facility to try and extract that thing from your chest. We're spread thin as it is. Too many Marines unaccounted for. Sir, if you'll just listen to what... But I'm authorizing it. On one condition. Sir? There's a manifest of all personnel in the facility. Send that back first. Then go get that thing out of Bella. Yes, sir. Thank you, sir. There's a stable of Hadley's surface crawlers. Take one and make sure you come back alive. All of you. Permission to accompany them on the mission, sir. Denied. I want to go. And I want my pilot to stay alive and get 100 Marines back off this planet. This is not a conversation we're having. Look, you don't owe us nothing. Just get everyone else out of here so we can take down Wayu. Just stay out of the way. Awansowałem. Ależ ze mnie twardziel. Jestem twardy, gotowy, napięty, żylasty, tęgi. Why'd you stop? I can't drive any further on this terrain. The dust alone has gunked up the cylinder so bad we're barely moving. We walk. Sulaco Actual, this is Winter. We're looking for a way into the facility on foot. Understood, Winter. Don't forget about that manifest. Over. Sulaco. Suliko. Jakiś Patty od ciebie statek. Those are military giants. They sure as shit ain't ours. Looks like those Wayu bastards are out looking for Marines that haven't made it back to Hadley's yet. To się dzieje na planecie LV-426. Everyone get your asses down. Tej, na której jest kolonia, znaczy była Hadley's Hope. No to z drugiej części Obcego. No mi się zajebiście przyjemnie gra. Myślałem, że to będzie taki shit. A to, znaczy na pewno dużo daje ten mod, nie? Że to zmienia te dźwięki na oryginalne, że grafika jest lepsza i tak dalej. Actual, we located an EEV from Sulaco, but Sir, there were no survivors. Zeno's got them. Over. Understood, Winter. Stay on mission and we'll worry about our boys. Out. Jeszcze szczególnie, że przedwczoraj sobie właśnie oglądałem tą część Obcego i tym bardziej się tak zajarałem na alienowe klimaty, to kurde mi się w to naprawdę spoko gra. Nie jest to może najlepsza, najsuperowsza gra na świecie, ale... A jeszcze trzeba wziąć pod uwagę, że dałem za nią 25 zł. Is that part of the
No właśnie, Pawlos, też to chciałem zrobić. I to jest gra, której na pewno nie opłacało się na premierę kupować. Tylko jak widać 5 lat po. Na Indigala jest za $3. No to chyba przepłaciłem trochę. Ciekawe, czy ci ludzie widzą światło z latarki, czy są za głupi. A to nie ludzie, to obcy. Co ty bijesz? Co ty bijesz tą kolbą, babo? Głupia babo! Babo głupia. Stowej Bella, nie śpi. Nie śpi. Wyśpisz się doma. O kurwa, mi się kończą naboje. A to sobie spróbujemy. Nie śpi, bo cię okradną. No. Raus! Alien raus. Zaś Auda Ammo. Jeszcze mam jakiś karabin. A! Bojowy. What's that glowing on the walls? Oh shit, it's moving. You see that? What the fuck? O kurwa. Zaś jakiś nowy zord. What the hell is that? Jesus Christ! They're spitting acid! Fucking Ha! acid! Są te, co plują. Siema Pierol. One są na shota na szczęście.
Ale jaja, panie Fertku. Look out! Spinner on the ceiling! They got range! Whee! Jak one przeżyły? Gnoje. Above you! Co, gdzie? I co mnie straszysz, głupi? Ała! Ała, ała! Look out! Spinner on the ceiling! They got range! Czemu kłamiecie? Dobra, tym razem nie kłamali. Okay, that is definitely not part of a ship. Now it's got Wei Yu markings on it. What the hell happened to all of it? Probably connected to the research facility at large. Then we go through it. Dobra, ja tutaj zakończam odcinek drugi. Ja myślę, że w 3 może się zamknie gra. W górę 4, bo ona nie jest jakaś super długa. Ale żeby te odcinki nie trwały, akurat ten ma też godzinę 40. Także dzięki za uwagę. Zostawcie łapkę, widzimy się na Twitchu i widzimy się w kolejnym. Ciach!